Baik, abangnya yang berikutnya yaitu nomor urut 6, Sanggar Wajuang dari Jakarta Selatan. Dipersilakan. Nah, Pok, kita udah sampai di mari nih, Pok. Tapi, Pok, Bang Idrus katanya janjian juga di mari. Roman-romannya, batang hidungnya belum kelihatan juga nih, Pok. Iya nih, Pok. Mana nih Bang Idrus nih? Nah, no dia no orangnya. Assalamualaikum, Pok. Waalaikumsalam, Bang. Mateng-mateng rambutan jimulat. Belinya di pasar Jatinegara. Maaf isi datang agak telat. Maklum, Pok, si banyak acara. Ya ilah, Bang. Acara apa sih? Ayo di sini, Bang. Nah, Bang, Pok, kita kan udah pada kumpul di mari. Gimana kalau kita ucapin salam dulu aja, Nyok, ke Dewan Juri dan para penonton. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah, Pok, Bang, segini banyaknya orang yang jawab salam, rumahnya dikit bener. Iya nih, Pok. Bang, kayak kagak ada orangnya ya. Iya, Pok. Makan nasi ulang anget-anget, dimakannya pagi pakai obat. Jawab salam, kita kudu semangat. Kita orang Betawi harus pada kompak. Bener apa kata Mpok? Kita orang Betawi kudu pada kompak. Gimana kalau kita ulangin lagi kasih salamnya? Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, Pok, Bang, kan cakep. Dan salam enak dimakan. Pohonnya tinggi di pinggir sumur. Yang jawab salam kita doakan banyak rezeki, sehat, panjang umur. Amin. Cari ikan di tengah malam, hati-hati ada buaya. Saya doakan yang gak jawab salam, semoga Allah beri hidayah. Bener ya, Boy? Semoga Allah beri hidayah. Tapi Pok, Lah, tapi apa nih, Bang? rame-rame begini, emang ada acara apa sih, Pok? Pok, kasih tahu deh abang sebelah Pok. Lah, abang pakai kagak tahu. Belum tahu, Bang. Belum. Biar ayah kasih tahu nih, Bang ya. Beli tomat bertonton, belinya jauh di daerah Ciawi. Selamat datang para penonton di acara Lomba Pantun Bamus Betawi. Oh, acara lomba pantun Bamus Betawi, Pok. Iya, Bang. Tapi Pok, Kenapa itu, Bang? ayo lihat ya. Empok tanda moto bener nih, Pok. Ya ilah, abang bisa aja, Bang. Terus terang nih, Pok ya. Apa itu, Bang? Cari udang carinya di kali, pakai jale di pagi bute. Sejak memandang pertama kali, abang telah jatuh cinta. Iya, jadi ngalir nih, Bang. Pok, udah sikat aja. Lumayan ganteng. Ah, Pok, ganteng sih, Pok. Tapi, Pok. Lah, tapi apa, Pok? Buka puasa kita makan kolak. Kolak baru mateng masih mendidih. Maaf ya terpaksa cinta abang saya tolak. Abang ganteng, cuma jarang mandi. Pantes, Pok, bau banget di mari. Iya, Pok. Kalau mau nih, Bang, sama Mpok yang sebelah aye aja. Kali aja dia mau. Lah, Pok, ngapain jadi ame aye, Pok? Iya, Pok, sama Mpok aja. Aye mah nggak mau pacaran dulu, Pok. Emang kenapa sih, Pok? Aye mau kejar cita-cita aye dulu, Bang. Emang cita-cita Pok apa? Cita-cita aye, Bang, naik kereta turun di stasiun Cikini, lalu ke tim latihan drama. Aye bercita-cita membangun negeri ini dengan mengamalkan sila kelima. Sila kelima tuh, Pak? Sila kelima, Pak. Emang bunyinya apa, Pak? Sila kelima, Pak, keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Widih, roman-romane, cite-cite empok yang sebelah sini enak bener ya. Cakep deh, Pak. Iya, Pok. Kita mesti Ciawi jalannya laju. Dari Sukabumi bawa papaye. Kita orang Betawi kudu pada maju, maju di ekonomi maupun budaya. Benar apa kata Empok. Kita orang Betawi juga kudu maju ekonomi, budaya, tapi jangan lupa pendidikannya juga. Main boleh berangkatnya pagi, mainnya jauh di kampung Bali. Kita nih orang Betawi sekolah kudu tinggi-tinggi, tanah Betawi, yuk kita rebut kembali. Bener banget tuh, Po. Dari Tebet Barat ke Tebet Timur, batasnya lapangan voli. Orang melarat seumur umur, kalau pada malah sekolah. Aye setuju tuh apa yang diomongin abang juga empok tadi. Kita boleh cinta sama budayanya, tapi kita juga kudu tuh pentingin pendidikannya. Tapi nih, Bang, Tapi apa, Po? Ada satu lagi nih yang kudu kita ingat. Pohon pepaya buahnya mini, pohon salak banyak durinya. Budaya Betawi bukan cuma di seni, tapi akhlak dan budi pekertinya. Benar. Akhlak budi pekertinya juga ya, Boy. Tapi nih, Po, Bang, roman-romannya kita pantun-pantunan di mari sedep betul ya rasanya. Iya, Po, sedep betul ya. Pak, pantun udah jadi ciri khas orang Betawi tuh, Po. Nih, Po, aye kasih tahu nih. Membaca rawi enak lantunannya karena dibaca dengan sempurna. Orang Betawi udah terkenal ame pantunnya. Mari kita jaga, jangan ampe purne. Benar, benar deh, Bang eh. Po, harus kita jaga, jangan ampe pune. Nih, Bang, Po, biar aye kasih tahu. Buaya beranak tiga, warnanya belang berlari-lari. Budaya harus kita jaga. Kalau udah hilang, kemana kita harus cari? Bener tuh, Po. Kemana nih, Po, harus kita cari? Iya, Po. Tapi nih, Po, Bang, roman-romannya kita udah cukup nih pantun-pantunan di mari. Kita juga dapat bersilaturahmi juga. Kunang-kunang binatang menyale ada di genting di atas rumah. Kalah menang nggak jadi masalah, yang penting kita juara pertama. Juara pertama. Semoga deh, Abang, Po, kita juara pertama. Amin, Po. Kalau gitu, Bang, Po, kita tahan aja nyok, kita tutup aja. Nah, Burung cendrawasih dari Irian. Kalau dikasih makan, jangan disentuh. Terima kasih atas segala perhatian. Kita ucapkan.